Lo mim cash, putzam jako. Jel smije da se klipa roleplay? Ma klipajte, zaboli me kurac, razumiješ? Znači sad svi se tu neki kliperi postali, ono, ne blamirajte se, aj. Šta glumite debile, ono, gledajte live i uživajte, šta jedete govna. Uđem svaki dan na YouTube, ono, 30 novih klipera, aj, nemojte jest govna više, ono. Šalim se, jebote. šalim se, samo haslajte. Samo haslajte, braćo, radite, boli vas kurac. Ma možete klipat. Sve možete klipat, samo ne gamdom. Ovo je klipano. Ne serio. Hoće li da uđe ovo ili da mu ja jebem malo mater u pičku, a?